Hello Mising réngam appíngém ngok Jumi Mili YouTube channel sopé kumríksudung. Ngolu appíngéi ngoluk mingmosém kangkanopé narépé sépé daksak kamadopé pimples kamadopé lédídagai. Odok légapé nolum ngo airupé ainé face pack ko share pamna médung. Appíngé video sém skip mapé last dopé kala dubilang. Ngo supak doiyém ladubong. Ngok légapé doi ngo 1 samus ko líkdung. Karon ngo atéro líksuyetu. Nolu jodi 1 samus do pímamílo 2-3 samus ko lalai. Mane poriman dém kal lasutobo bana. Odokké supak ngo beson 1 samus ko líkdung. Nolu sin aík poriman dém kala líksutobo bana. Ngo supak halodhi ajjok líkdung. Ngokké sé local halodhi mang, sé rénampak. Nolukké jodi aíké barilok halodhi dusudumílo, édém líklai, ngokké kamala rénamém líkdung. Supak sém kangkanopé mix gelam paste dém bonaipo pai. Sé paste sém enukuake mix painé, jate jen noluk mingmodo kangkanopé mihiopé yonlíksuladopé. Finally ngokké face pack sé ready kabo, odokké ngo yonlíksupoye. Yonlíksumang odopé nolu face wash ko ipolang, odokké pak yonlíksulang. Ngosin face wash itakbo, odokké ngosin yonsupoye. Sé face pack so doi, beson, odokké halodhi líknamém nolu katungai bopéda. Sé paste so ngolu kapila doiyém líktak émyémílo, doi so ngolu lactic émnam acid ko padak. Édé acid dokki mingmolok dak, abuk, odokké donyil gílenyémílo je mingmo ugdangnam pidang mane yakan dak kírídém, édé acid dé dula doi dé aibodak. Odokké sok líknam beson sé mingmom naré bodak, odokké kisumane je kom boyoklo mingmo sandang mane édém bulum sin aibodakko. Odokké halodhi dém tu ngolu kindagai boda. Bí ngoluk mingmosok appíng bemar émai aibodakko. Esa halodhi dém kíkdup gela asi dok mix la tímílo akibok bemar ajar appíng aidak. Bemar ajar dé aikumílo mane ngoluk serang kírísé kangkanna unna duye nei. Sé face pack sém yonsugelam kom se kom 10-15 minute ko lépai. Odokké ansin asi kokki mopak supaiko. Ngosin mopak supoiko, odokké nolum ngo mopak sugela final result dém dekhaiyeko. Supak ngo supak sugel gíatakubo, kangkito ngok mingmoso kampo kangkoi, mihiyo kangku, narépé séla. Noluk mingmo kuru dosin líksugílangka, sé paste siddík aidak ji nolu dopak kinye. Video sém ségolok lédubong, jodi kapop katomílo like bilang, comment bilang, share bilang, logote subscribe líkbilang, Mising réngam írroi, bye bye.